Helikopter. Katag. Pang-sunan-sunan lang. Di mo matag ron, no? Buto na. Kailangan ako ang ano. Ako yung mupili. Ganyan lang ako. Sa kilo. Ay, Diyos ko, si Saysay. Ilato, ada. Atag. Oh, paana? Pero mo atag, Rob. Atag. Pang-sunan-sunan lang, ni. Oh. Ha? Paana, sir? Na. Kayo, kuan, hatag yun. Bato na ko. Oh, thank you. Sige. Dahil tao, dira. Agay! Mapriso ka! Daram dire, tindahan. Asa? Uy! Daram dire. Oh. Kaya mo atag, Rob. Pinti ka lang. West Philippines, eh. West Philippines, eh. Paano masabi? Isa o kare. Dalawa. Tama? Oh. Magaling kang kupal ka.